Mathanggi numitni mani gya laklaso wa phasana ngang mangamde. Mayam changduna city hospital amada sit tawnaba kochen chelaga honnai. Pumna maksi mairabana sin mangaktani. Mama duso masa son manina yumda thamlamlaga monaga laisaga aniduna mapabu puranga city hospital da lagle. Mayam kochen chenaduna hek yorukpaga surgery tawnaba sin langbana kuihaude. Surgery du loikre. Pumna ma paisa gi khutta lei haibaduni. Paisa su wataba power su leiba. Mairabana sinbo ibana awat mata leiti. Lairiba nurse singdu fau thawai changna yengli. RK family gi hospital ni. Surgery hek loibaga VIP room amada sit tawkre. Mairabadi chinna order piba khaktani. Chen chongduna pukning changna hospital di liuni. Magi matawdo manasu khangi tawriba mataw singangagle madi. Matam chana mapabukan mangamhawbasi penjarami. Maningya lakpa ngaibo oina mayam da room da pulap lady. Mayam haibagi wani. Mairaba Liza Leo mana makoy marini. Leo mana da fit yinglaga. Nasaydi ko chen da waramani. Kinom chana matorse. Kay leroge. Manana. Akoy di yarni da. Nada hoy adum ko chen da waramani pathabiro. Leo tapna. Wade da. Nada hoy lerambai baba se kisum tatawdabani. Ay di kaysu leizade. Aigi upaina bababu kan mangamoy. Dadaw ay gilaman yam na tonsili. Pulap na singo haibadi haibirakano. Ay ngamba kanda karakradong inkacharake. Wahay dada liyo do nong ninglay. Ingaw-ngaw na wati kara ngangagalayramba punsido. Monagi mataw uraga nung siwa masak hang bangong tawrabani. Lagnagi matagom tahan chada na manabulak na rin. As, ako'y di kutak na singo hay gitoranga. Ado di ngamoy. Ngamdraga na nang yon tuya na adugan nang yon ba paisado adu na ikwegi paisa lawdiba. Manado sauningday. Nasaktuga nang di pura biet ni na. Ahan ba dadi on balay hugdawa malamani. Hauzik di pura olami. Bet oigira, hero oigira. Ay di kang deko nang fari yon ni. Taning di chalo. Nang dum paragane yon toke. Adu bu nasakto tipmali sitloy ni. Anido na mariyet narido. Mairabaga Liza so tumin yingli. Ani dusu iranga mani mairabadi Liza bu hapet yingi. Nasaydigi ko chen bada masado krawana su uri. Managa marayet na ba pelak na liyondo Liza da mon silai. Kaidore Liza tumin lerede. Wam tahigida na tumin lekino. Kay wano dayo ko. Liyondo laga. Mingse yakuna song chat kidora ba kinom torena. Mairaba tapna. Chasan kaino man bagi haibine. Is michang ni ko. Adumay hay tare. Wah, rasi dine golay da nanda hori. Liza na. As yare ba kay hay do no hayro. Kisunate na nang na chak thong mado ensang do yam hawi. Soy da mathong maram khang da mina thong mada pakcha sa daw saruk ne. Nang na thong mado chaningi hay sirana sum khalami ba. Si haiduna mairabada phat michi khachali amadu sunok minong mitore Liza di khangdabani na icham nairi hoi thongbudi thongbige ado sigi chakhum sidi kemta su leite liyo nok mi adogi dine kem khalano mitna kupada ne jadu gi tapta mangda fan chong thorok toini ado sida thong nung nati sida thong ani doctor na sarakani hospital mo lena Liza do mamilak thok laga Eh, ando di kay thong diba? Sorok to thong dry ra. Leona. Nang si Diva Liza, ichaw sa way giyan tadi na. Manado kantak na. Giyan ta na ba di hayda na? Kay no tadi ba? Mado pasan hay biyadra. Leon nok laga. Michang yami, wangang dugot tali. Ado kang ino paramani. Leona. Yade, nga kay ito wasida iso gatok sila. Hospital gi khwai maton da mairabagi room di Leona details su chapchane di haidana samlap na wa hairaga Liza bu puthori reception dagi nupi amanga loinana Liza bu mathaki room da kakhadan khre adugo mairabam khoi aniso manabu thamlamlaga thorai nupi do mabu thong chin phau thilamlaga amu kumthakre
ngasisu chap manana angakpa mitindi yengli yengna mairabagi leiriba maral mathum mayam sigi khaluranga tu chunglai akiba fauri ka singdu haife yenglamnaga chakhum leiba domne changsilai chak thongani changlakpanina kari kari leiba haina yengba seuna chani prabab changsilaklaga fristo hangdui adubu mineral water bottle singdu natana atopa kai shuleramdi laisa suklaga as amung tawrene pisumda haifet suklaga nak yet koini yenglai sum yenglakpada washroom nei do urai madu hek ubaga wakhalama laktuna thonglomda prabab mung chen thokre thongzinda leplaga mi haifet yenglaga thongdu tapna ngasali lon mamakti lon silamde maili duna muk laklaga washroom da changlai thongda lok tok silaga mafi marol do hongdui machin du so kari kari no murmum soli ngarang di iruzadaba isa sa hai tabna loram makhada ludo so nupagi mamang di kai dan tui hazik sumi kan amne trikan sida lu hongdudi ai matam phangare sak su thonu ni na sasal uza thoke kaya mu kui du no ngang na masan na ne yaliba phi angawado lauranga haibet sachile masaka hina nan mana ngarang dang iruzadabado haina zande tep te isinyari do muthatlanga tapna luzabawi tanjadu da washroom gi thongdo sat hang torakpada lais do khangbre khangning thori mana lok to khigum tawbani adubu merabana hangdorakpaduna nga uri merabasu laizabu thirakpada bab oidana hangkibani layamliba phibamdo ubada maso khangpre khangi meraba latla toranga ai laiza pakhana chalo yambo kainu sumlep lei duba meraba gyan taraktuna ha oh sorry makok to haifet holaga mamai di lai thorakpada leo lak idu rei masadi papa khatre gyan ta hongda washroom manungda fatjang laklaga thongdo gamlon sinkre aduga thongda masado ngaklaga chaplepi matawda laisdo lawge haiduna maya kathori mera bai pe changsilaga laisbo lakpuna konsilaga machindu mele langano leo lai wahaidu da laisdo machindu tapna ushin kranga tarau mamamit ani do mapi ira chelaga mera babu tatu yinglei matawda da mera badi khaknu mushire tanjai sasada mera badu nokmi tawrei ani do taramgi mapana thong thilakpagi khonjeluna thogairi leona thiru sisira laisa sulaite kai sakige meramba khonjel do haifet semlaga makha kumgi bane makha da lehodro ai makha da ine ka khalaise aini di mangonda khoimona gi favorite kari do thongbi sina haigi toranga bera gi angang ni adwai da ngang lerano awad pa yungcho awad apa do lo isuna puzar abani nanaina kana de nang torido sasalushilo laisa ka khalak trina ne ai susung da togi makha da sumona gi mangi kaidana asai de khangat padane ising mari ga nik lore laisa de ikaibana mamai do ngangli makhutna marai baktanda nanduna ikaibano khangi leiba phibam do ne liyogi mataw makni meramba mathai fet sarai haina liyodi chair amada famlanga phone do metlaga laikre laisa de matha sarai langtakna mi ingda meramba da yenglaga isau tori kamai tawdoino yambo phibam sidaba as meraba na son pikna ngak leraga dum jatkhinida tumile warsoan sipum namakse yamung na thon mangak tani leisabi leiba ka da chemok laudana changak paini nangi ruzaram li kana khange wasum me lei khangadi kokchat ki bagai doge nang lei khangadi thong hang dor kadro thong su lok dorom de am section rugai ginoba aina taba to pana hang dor adi kamai tawne bab ayongda sat haidok khibaduna laisdo haifet ngak lingli meraba sumi ingdo khangi adubu ma tumin lei laisde mamai do amuk lei thokraga matha sana pisumani do suklaga lei apamba mi hobagi wanatana laisana mi mangda leplabada yengloigi ngamdaba merabani mikup sidna ahan mani laisabo asok nang no ubado chotli to mersai maduna mai thongda tari nganglap to chimbal so chotli tori tamnam yeng tharakpada fi angobana sachin labakcha urei ka hena nakna lepana phingi saruk na khombada wat lauraba hakchangi saruk kharando merabagi miting hek urure thangnaba mikupta mifam du sat honglaga atopa mafam amada yengkhre asam nai fam to phom khangdaba
masina matam ama lakani haibadi animaki wakalda khanlude amasu thamogi mihul yang khalai amasu thamogi mihul do phajin mangamde mihul gi khongjel do kanman khibana mairabagi thabak da thamliba laisa gi khotto fauri matangi ja chadana laisa do nokmi tori mairaba tapna kaigino noide laisa tapna noklaga yambo gi mihul se maringi donjau yebaga chapmanari laisa no nokmi tori do ubada mairabadi thamoi do laiman hengalai laisa bo munna yenglaga kauri laisa minok to lamen ba thamoi sida kai haurira aina ke dorage yambo nangi yamong haiba mingo do na marisa hen naksinan kibani churol no yambo ai gyan tawa ngamdi matau do da hena nusiba pokli makut na mana kolam mado animak na pulap konsilaga hena nakna changsilli laisa so mairaba bo ngakna yenglai mairaba nokmi sumaina leiraga nang mumitop ni karam na khanne ikai gano ikai besa kemta kanadamni sidagi thokraga nang ne ikai gana mado ai khangi adubu aisa mitop na te khalaga nang ikai gano nang ngasi ikai basidi mamal leina aina matik chana singani ikai ki pumnamak thadoknaga punsi lambi khutsamnada chatminagadaba misakto aina oini maduna ngasi nang ne ikai basigi mamal oisi mantik nagano maru chamara khullaso yening tha leitaba thamoini masibu marus hundana yening thagi thong hanglibi nangi dama matik charabani mantik nagano wahai singdu laisa lokshin mangamde adabu gyan khradi tai ikai gano haibo wahaiduna hina laisa bo ikai halle mamai do khra nganglambadagi pura ngangsilai matawduda yaroi khanduna mairaba laisa bo kolambado tapna thadori aduga hairi tapna solution chaklame sika hairam laga maile dana thongdu sat hangi ma hek thorpanga thongdo mu thingjalami koini yenglakpada khonjal ta khibali wasule ramdre mera basor do haifet hontui thongron khraba washroom do da haifet yenglaga nokmi torami masu ka dagi khong thang dorokli mitna uwa matam oiriba korongna chingya pakna leisin khibanda taibang oiba kaya da namida wairam oirakpagi mapau pirakle tanawribi maso makutta sanabuna mapai khunduda khwaidagi masana na thamliba pukhriduda ising sokpa lakli ningdu yobur samlangdo taibang pumna mupunga hollagi matago choijaina na thadokli tubat kakpa saiduna magun haplibi mai thongado Moirangthem bilgi hena ningthi jaramgani khongthang tablap thangduna ingna tapna laklibi mabu ubada robot to ngayakti taibangi awanungai pumna makaw thokloi tapna changsilakpada pukhri mapana lepliba robot pu ubada harau kori dada yam thajadana ke thabak lege tonna mit mangda leplabada manglam bagyan marsalai masu nokmi toraga khumai kemta leitida homda changuraga thorakpani nang manba malapna ubadu da ngairamba o aidi thabaki lakprana khalure ado nangbu kamai torige mona hoida dum lebro hai le yeda iche lakri fawde lerani mabokso mathana leibado nungaite aduga nawbi bani khak leibaso nungaite na leibani aduna faida gyan tana chaksina leyoko ton tamna aduna kedorage hayone dadagi furito yumda leyore ayum chatlakan pirake ko robot noklaga yareda nang adum thamjinjaro hangoi meira aina phajana sokrabani kedobe hangoi dono adogi natteda nangna nuai tadi lorage ado kona tapna logeba ton suma koktu tapna nomi ani do ngai hak tumin leine nupi so handok laga chatte nupa so adum lep laga lei wari su leitabana robot machindo thobu mai ji lei noi swai syam phajabani sana lebak sida khwaidagi phajaba mafam ama hayo hairaba aikhoigi khunse haini atei mafam de chatri ado chatlaso khunside hen phajabadi leramni thajadebo nangbo sembagi lamam chatribo ton tapna noklaga chatri
City kay haibado karam tawbano haiba khangde ado khoi chen haibanadi city do magi maram amada phasai na hai chatning bro city da chatning de haibani yaroi ado maram leitadi chatning de da maram leitraso khoi ba chatla lore dana nangna chatning ba kan de hek dairo dada pubigi ton harauna aseng mi ron dada aseng ba pubigadra Robert nok mi pubigi ngasi pubiro ngasi di yaroi akhoi chi oi halaga oin chatla sei hoine aigi di nakna paama matam da dum yare ton sunok dunok na pokri lomda tamna kumthakre sana du punduma ising du laklaga khwang di yepsinkhre thak sem ni badoda tamna ka khalanglaga Robert ki nakta amuk lep kap tawi dada adu de imu chatkrage thaba khar solution do walawri yani ai som thinbirage mate amdi ton suma kok haifet nom laga chatpa hokre Robert sunok mi ton gi nakam oiramna tung ilei chana wari am hore mingdo ke heba ton ko idana machinda tamna soli ton ado dadagi de aigi ni Robert ko maitai gi ming mandi aidi maitai sunatana ton ingangak na ado di kaino mix side ni na half ima budi maitai ni ado baba na Spanish man harido ton lawsin pham khangde gyan tai so haide ta de so haide nokfet tamak tawri ado noi di noi hum khak ta lai se baba mama hagi mari mata am ta lai tamro lana khanu ko sum khangning bayang bani khandi na hoi kanam ta lai te da baba di orphan ni ado ga mama gi nai nom chaga maga akhoi ni khak ta ni abok ka buga so nganta na lai khidre nom cha do akhoi be yingsin bi ado ma su na haron da yum pan khibadagi mirot oina dum laikre wari no tamada awat pa leitaba thamoi do nungai tamagi ithilama yang aglak pagum tawri papa mama leitrabaso makhoi gi da awat pa leirakte Robert na tumin leiringe to na tapna tara I makha nawbana ka phai chet pairak pado adudani baba na leikhidabado ikoi da imat su baba gi matong adum inakre khoi che do larik am haibani Nemasu nemna 12 tamakok thong mamayang gi marakta masu mo irakpani adubu ima baba laitaba matung akhoi sing sin bohot namada makha tam bangam kidabani angang oini imung gi potlom pubada ichese yang wazarabani Robert tapna mi khuding maki awaba wari amamam loina laibani da wari do sumne na lairandi punsi gi thawda amta pangthokpa ngamaroi chatkiba mafam da warso lakadori balambi sida nungai na bo nagadabani adu khanbai ni ngase po harau ne heng mangam mise fare dudi yumsi orabani na lehoro ko hayeng mulaki hoidana ichi hoigi box lobir o ko noishi basale ko hoi hai pa mangal to nom laga nomi chatkre to na changki bada Robert so mit yengi wang malan chpo yengori Mani sugya laktuna leire manana samlakna wari liduna hom ni thopu versing ni haina maira bohibo marsak takli mani tamna icha sing leirambagi ne ngasi aina tek da kaidana sumna mit paglakpani icha singi laman yam tonsinle liona baba kay gilamanno side khoi ki tofum thokpani mi amo ibagi mateng pangnabani adubune mateng siyaman kre baba di gyan tarakpada mai se thampham leitabada haido hek oire achang bu paisa do phajana holaga baba da haibiro ngamba kanda khara inkhatcharake Mairabana paisa gi wado tam tawse kaka ngi anabasa masigi sa fana wakhal khanbiyo angang singse kaka na wakhal sondaradi akhoine nuwarani si haidana laisa da haifet yinglei mani su macha nu pi ani da yinglei jasa kaisu khaluranu da ipa kaisu tawdi yumduna ne nama pa khat chawbi na torong gadabado khalubada ipa nabuga changdrene manana ima kaisu tawdi mama dona fazana sena leiri baba kan mo na kise laisana baba hai so hai bani baba na kaisu taw driver so pumpa phar jibo akhe wakhal ingaroi
Aduna baba wakhala hin makhanjin bidana phana bo narsiba. Macha singi wahai du da nok langa mera boy de yingli. Yeng ibungo aigi chani se nusidra. Ani mo machin sine chapmana na haibani. Picture pi ngai gi matam dagi ni. Makhoina ne inim saraga ngang sakli base. Mapa ina so nusi jakraba icha singni. Hek pokpa mapa na trabase ne. Icha lai zabo managi hek makha thaba manaw ni aina. Aigi ni cha to mini khalibani. Icha singna haibadane. Mapa aina karigi iloi. Icha gi wa inni. Baba hen ma wakhal khanjilaroi.